Ini paketnya sudah tiba. Mesin Evercross U50C sama Mito A990. Ini di luar hujannya, Pak. Paketnya baru datang. Ini masih posisi tintanya agak luntur, ini kena air. Kalau bagian ini utuh. Ini saya buka dulu, mau dites. Ini ada amplop, apa nih? Satu. Oh, berarti yang Mito nggak dikirim ya. Ini kembalian pakai ini. Ini belum saya buka ya. Saya coba dulu mesin yang Evercross. Ini mesinnya tidak ada baterai. Saya coba dulu nih. Oh iya, ini yang minusnya disebut konektor patah ya. Konektornya patah. Dua kaki ini. Jadi saya harus pakai jarum. Nggak hidup, Aduh. Saya coba hidupin nih.
Posisinya segini, saya lepas gantung. Mesinnya error nih. Ini saya coba komplainkan dulu di chat nih. Mesinnya nggak normal nih.